Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. On va continuer le contrôle numéro 2 S1, donc première année bac sciences ex. كانت باقي لنا واحد لا بارتي اللي هي l'exercice 3. Donc la figure ci-dessus représente un extrait d'une carte géologique d'une région donnée à l'échelle 1 sur 20 000. Donc ici on a une carte géologique. Donc l'objectif de cet exercice ou bien de ce contrôle, donc de cette partie de ce contrôle, est de savoir comment réaliser une coupe géologique à partir d'une carte géologique. Donc la première question est comparer entre les limites des affleurements et les courbes de niveau. Que pouvez-vous en déduire? Donc déterminer l'équidistance de cette carte sur un papier millimétré. Donc réaliser la coupe géologique suivant AB. Donc ici on a donc une carte géologique. Donc comment réaliser une carte géologique? Donc pour répondre à ces questions, il faut tout d'abord savoir comment réaliser une carte géologique. Donc كيفاش حنا كننجزو واحد كيفاش يعني لي جيولوج كينجزوا واحد الخريطه جيولوجيه à partir des affleurements. يعني الاستصلاحات حنا كيكونوا عندنا هنا استصلاحات المستوى بحال هكا كتشوفوها وهما كيريبريزونطيوها في واحد لو بلان. Donc dans un plan miniature à deux dimensions. هنا عندنا غير deux dimensions يعني بلان يعني على مستوى. Donc avec des couleurs هنا كتشوفوا des couleurs ou des symboles كيكونوا فيها des couleurs et des symboles. هنايا بحال par exemple ici on a des courbes de niveau. كتلقاو هاد 20 و 25 هادو ce sont les altitudes. هادو les courbes de niveau كيما déjà comme vous savez. Donc qu'est-ce qu'une courbe de niveau? Donc, هو l'ensemble de points qui ont la même altitude par rapport au niveau de la mer. Donc, منحنيات المستوى هي مجموع النقاط اللي يكون لها نفس الارتفاع على مستوى سطح البحر. هنا هادو هما les courbes de niveau. Donc, هادو deux courbes de niveau successives. قلنا هاد la distance هاد l'altitude qui sépare هاد les deux courbes de niveau ديما كنمشيو بميم altitude اللي كنسميوها l'équidistance. اللي هي مثلا par exemple ici on a 20 25 30. donc l'équidistance ici c'est 5. كنبقاو نمشيو بالخمسه يعني هو داك الارتفاعات اللي كتفرق لنا بين جوج منحنيات المستوى كيكونوا متتابعين. دونك بالنسبه لي كونتور هادو كتشوفوا لي كونتور هما لي ليميت دو كوش. هنا عندنا لي كوش. دونك هذه سي une carte géologique. Donc, نرجعوا للكونترول ديالنا l'exercice. Donc ici on a une carte géologique. Donc واش donc ماذا نجد في هاد لا كارت جيولوجيك؟ كنلقاو فيها هادو لي كورب دو نيفو هادو اللي بالمارون. دونك سو سون دي كورب دو نيفو كتلقاو فيهم هاد 700 هاد الارقام يعني هادو دي زالتيتود. وحنا كنعرفوا بان l'équidistance donc هما l'équidistance. qu'est-ce que l'équidistance? Donc هما دوك لي زاتيتيد اللي كيسيباريو لنا دو كورب دو نيفو سيكسيسيف. هنا عندنا مثلا هنا هذا ما عطيناش فيه لالتيتيد وهذا عطينا فيه 900. دونك هنا نقدروا نخرجوا ليكويديستانس من هنايا. دونك بالنسبه هنا ليكويديستانس دونك حنا غادي نديرو هنايا. دونك هنا غادي يكون عندي 700 هذا 800 هذا 900. دونك ديما غادي نبقاو نمشيو ب 100. هذا 900 هنا غادي يكون هذا عندي 1000 وهذا اللي هنايا عندي 1100 وهنا هذا ستان بوين سومي اللي هو 1200. دونك بالنسبه ليشيل هو 1 sur 20000. دونك حنا كنعرفوا بان ليشيل بالعربيه هو السلم. دونك ماذا نعني بالسلم؟ حيت حنا هذا قلنا بان الخريطه الجيولوجيه هو واحد التمثيل مصغر يعني واحد الاستصلاحات استصلاحات لمنطقه معينه. يعني هو تمثيل مصغر. هذا ليشيل هو بشحال صغرنا يعني داك التمثيل بشحال صغرناه باش وصلنا لهاد الخريطه مثلا يعني باش وصلنا لهاد الخريطه المصغره. اذا هاد واحد كيتمثل لنا لا ديستانس يعني لا ديستانس اللي في الخريطه وهاد 20000 كتمثل لنا لا ديستانس غيال هي المسافه الحقيقيه اللي كتكون في الميدان. دونك هي واحد مثلا 1 سنتيمتر على الخريطه كتقابلها 20000 سنتيمتر يعني في الميدان. وكل خريطه كيكون عندها ليشيل ديالها. ماشي بالضروره دائما غتبقاو تلقاو 1 على 20000. دونك كل خريطه عندها ليشيل ديالها. دونك اون فا ريبوندر. دونك بالنسبه لا بروميير كيسيون قال comparer entre les limites des affleurements et les courbes de niveau. que pouvez-vous en déduire? دونك بالنسبه لهاد ليكزارسيس حنا اللي عندنا لي كورب دو نيفو
ils sont parallèles avec les affleurements. Donc, il y a qu'un parallèle, donc les couches sont horizontales. Donc, si les limites des affleurements sont parallèles aux courbes de niveau, cela signifie que les couches sont horizontales. Donc, هذا l'exemple هذا اللي عندنا هنايا la figure 2 هو اللي كيفسر لنا donc هو اللي كيفسر لنا هذاك l'exercice اللي عندنا. Donc, on parle de structure tubulaire. Donc, هنا les couches كيكونوا horizontales. ملي كتكون عندنا يعني هاد لي زافلورمون لي كوش كيكونوا باراليل او كورب دو نيفو بحال دابا هنا عندي 700 و 600 دونك هنا عندي لي كوش باراليل مع هاد لي كورب دو نيفو دونك هنا لي كوش كيكونوا هوريزونتال. دونك بور لا دوزيام كيسيون déterminer l'équidistance de cette carte. بالنسبه ليكويديستانس قلنا 100. دونك بالنسبه هنايا ليكويديستانس هنا غير ديفينيسيون ندير واحد لا ديفينيسيون. Donc, il y a une même différence d'altitude appelée l'équidistance. On a séparé deux courbes de niveau successives. Donc, il y a l'équidistance, c'est une خريطة. Donc, là, on a l'équidistance qui est 50. Donc, 50, 100, 150. Donc, il y a l'équidistance, on a مشروحها مزيان. Donc, on a le niveau de mer. On a 50. On a 100. On a 150. ديما كنمشيو ب 50. 50 هي l'équidistance. Donc il y a la différence d'altitude qui sépare deux courbes de niveau successives. ردوا بالكم راه كتكون successive. Donc هادو هما les courbes de niveau هذه هي l'équidistance. Donc après on va passer à la question numéro 3. Donc sur papier millimétrique, donc réaliser la coupe géologique suivant une section AB. Donc ici on a une section AB et à partir de cette section on va réaliser une coupe géologique. Donc c'est la coupe géologique. Donc ici on a AB. Donc ici on a des courbes de niveau. Donc les courbes de niveau ont des altitudes de 600. L'équidistance est 100. Donc 600, 700, 800, 900. Donc 1000. Et ici on a 1100. C'est un point sommet 1220. Donc كيفاش غادي نرياليزيو premièrement on réalise un profil topographique اللي هو هذا le profil topographique et après donc on réalise les couches. Donc comment réaliser un profil topographique? Donc كنجيبو هاد les points 600 وكنديرو la projection donc de ces points sur ce donc sur cet axe. Donc هنا في هاد les axes كندير مثلا par exemple انا عندي 600 هو le minimum و le maximum هو donc 1220. donc كنجي هنا donc كنديرو هنايا des altitudes اللي هما 400 600 800 1000 et 1200. donc هنا بالنسبه ل 600 غادي تجيني هنايا donc كنديرو المسقط العمودي ديال هاد النقطه ديال التقاطع ديال دونك لو كورب دو نيفو مع هاد لا سيكسيون ا بي كنديروها على لو بابي ميليمتري كنحطهم هنا هاد لي بوين كنكتبهم هنا باش كتجينا ساهله. دونك هنا 600 كنجيب كنحطها في بلاصه 600. بالنسبه ل 700 دونك ها هي عندي هنا 700 كنحطوها عموديا كنهودو هاد النقط كنديرو مسقط العمودي دونك وكنحطو هاد النقطه هنايا. كذلك بالنسبه ل 800 لا ميم شوز et ainsi de suite. ou quand regrouper les points mais quand regrouper les points donc on a un profil topographique. donc هنا ملي كنديروا le profil topographique donc غنمشيو عاود نريبريزونطيو les affleurements. حنا قلنا بان les affleurements sont parallèles aux courbes de niveau donc les couches seront horizontales et la même chose. donc هنا كنجيبوا هاد les deux limites de هاد la couche بالنسبه la couche E5 كنديروا يعني تقاطع ديال المسقط العمودي مع الكورب دو نيفو مع البروفيل توبوغرافيك. ها هو بالنسبه دونك ها هي لا بروميير ليميت. بالنسبه لا دوزيام ليميت لا ميم شوز كنديروا دونك المسقط العمودي لا بروجيكسيون orthogonale l'intersection de la projection orthogonale et le profil topographique. donc هذه هي لا دوزيام ليميت وكنجمعوا بيناتهم بويسك حنا قلنا ils sont horizontaux. donc حنا غادي نجمعوا بيناتهم ونديروا نحطوها horizontal et la même chose pour la deuxième couche اللي هي E4. donc كتجي موراها E4 كتجي موراها E3 E2 et E1.
هنا كنديرو لي سامبول. هاد لي سامبول اللي عندنا هنا كنحطوهم هنا، هادي E5 E4 et E3 E2 et E1. دونك هادو هما لي كوش عندنا هنايا. هنا عندنا لوريونطاسيون est ouest، وهذا عندنا دونك هذه هي لا سيكسيون هي اللي عندنا AB. دونك هنا كنديرو لو تيتر دونك لا coupe géologique de la région étudiée. كنتمنى يكون هادشي واضح، راه ساهل ماشي شي حاجه باسكو هاد لي كوش ils sont horizontales وهذا سي دونك هذه سي une coupe simple. وكنتمنى يكون هادشي واضح والله ولي التوفيق. وبون شانس للجميع.